Tele-Postimi ukiup ataatsip ingerlanerani pissaaneqarniunnerit aqutsisullu nikerarnerisa kingorna suliffeqarfimmut pisortaaninngortussap Christian Ranert Davidsenip Tele-Postip ilorraap tungaanut aallartinnissaa anguniartussanngorpaa. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tele-Postip pisortaqarniarnikkut piffissami kingullermi ajornartorsiuteqareersorlu Savalimmiormioq Christian Reinert Davidsen pisortaaninngortussanngorpoq. Tele-Post atuisuni sullissimmi. Uku sulisut nutaamik pisortartaassapput. Pisisartullu neriuuteqarput. Mobilinninngaanniit internettertorujuusarpunga taanna kisianni aqqutigalugu. Taamaammat immaqa pitsaanerusinnaagaluarpoq akinut tunngatillugu. Akinilli appaanissaq neriorsuutigineqarsinnaanngikkallarpoq. Derfor er det selvfølgelig også vigtigt, at vi har et godt udbud, et solidt Tuniniakkat pitsaasuunissaat soorunami pingaaruteqarpoq, sullissilluarnissarlu pitsaasunillu nioqquteqarneq akikitsuinnaajuaannarsinnaanngilaq, soorunalimi innuttaasut tamarmik akissaqartitaannik nioqquteqartariaqarpugut. Siunissaq pillugu Tele-Post pilersaarusiulerpat avinngarusimasut eqqarsaatigeqquneqarput. Neriuppunga eqqumaffissaanut aamma pingaarnermut ilaassasoq isorliunerusunik nunaqarfinnittut aamma ineriartortitsinerup eqqaamanissaa. Tassami Tele-Post. Tassatuaannarpoq iluanaarutiminik akinik apparsaanermut atuisartoq. Aamma taanna ingerlatiinnassagaat kissaatiginartorujussuuvoq. Pisortanngortussarlu pilersaarusiornissamut piareersimavoq. Infrastruktur er et meget vigtigt punkt. Hvordan skal infrastrukturen se ud i fremtiden, således Kalaallit Nunaata ataqatigiissaarneqarnera tamassumalu aaqqissuunneqarnissaa pingaaruteqartunut ilaavoq. Taamaalilluni sullitatta nioqqutissat pisariaqartitaat siunissamut qulakkeerneqassallutik. Nunattalu isorartunera unammillernartoqassangatippaa. Man må tænke på, hvordan får man knyttet øer. Illoqarfiit nunaqarfiillu imminnut ungasissusaat eqqarsaatigalugit tamanna suliffeqarfimmut unammillernartuussaaq pingaarutilik. Pisisartut ilaat suli neriuttuarsinnarpoq. Immaqa unammillernerunissaat imaat eqqarsaatiginerussagaluarpakka. Immaqa allaninngaanniit pisiassaninngaanniit akisunerusutut isigigakkit uanga. Ulloq atorlugu sapaatip akunnerani naamersuarluarisi. Christian Reinert Davidsen kingusinnerpaamik januaarip aallaqqaataani pisortaaninngussaasoq. Ujarassioorit 2015 nuna tamakkerlugu ujarassiornermik soqutigisalinnut tamanut unammisitsineq aallartippoq. Ujarassioorit ukiut 27 sinnerlugit ingerlanneqareerpoq. Ajugaasunullu akissarsiassat akileraarutitaqanngitsut katillugit 120.000 koruuniupput. Ajugaasullu 55.000 koruunit akissarsiassarissavai. Ujarassiornermut peqataarusuttut unammisitsinermi paasissutissat nittartakkami ujarassioorit.gl-imi atuarsinnaavaat. Ujaqqat nassaarineqartut oktobarip aallaqqaataa nallertinnagu aatsitassanut ikumatissanullu naalakkersuisoqarfimmut nassiunneqassapput. Naalakkersuisunut ilaasortanut immikkut siunnersortinik atorfinitsitsisarneq pillugu Kaajallaasitaq naalakkersuisunut atorunnaarsinneqarpoq. Kaajallaasitaq nutaaq naapertorlugu naalakkersuisuni ilaasortat siunissami immikkut siunnersortinik atorfinitsitseqqissanngillat. Namminersorlutik Oqartussani immikkut siunnersortinik ullumikkut atorfeqartoqanngilaq. Naalakkersuisullu immikkut siunnersortinik atorfinitsitsisarneq ukioq manna martsi aallartilaartorli unitsippaat. Europami kiassiorsuaarput. Tysklandimi sumiiffiit ilaanni sapaatip akunnerata naanerani 39 grader tikillugit kiannissaa naatsorsuutigineqarluni. Munichimilu kiassuaarnera atorluarneqarpoq. Wir werden jetzt gleich mal ins Wasser springen und ein bisschen schwimmen üben. Tasersuarmut pississaagut nalunnermillu ilinnialaarluta. Aamma silaginnera seqinnerneralu ilorrisimaarutigilluassavarput. Europami kiarujussuarnerani imerluartarnissaq pisariaqarluinnartoq nakorsamit eqqaamaqquneqarpoq. Der Flüssigkeitsbedarf ist natürlich bei den Temperaturen deutlich höher. Taama kiatsigitillugu pisariaqarluinnarpoq imerluartarnissaq. Assersuutigalugu nalinginnaasumik pisariaqartitap marloriaataanik imertarnissaq pisariaqarluni timerlu atungaatsiarsimagaanni 3 til 4 literit ullormut imertarnissaa pisariaqarluni. Italiami illoqarfiit annersaanni Romimi illoqarfiup tissaluttuliai takornarianit Italiamiunillu nillarsaatitut atorluarneqarput. Italiamiullu ilaasa sila kiappallaarsooraat. È troppo afoso. E cerco sempre di Kiappallaarujussuaqaaq. Nillarserniarlunga pukusuga imiliinnaavippara tamanut aamma siunnersuutissaqarpunga. Pandaneqaruit masatseruk niaqqunnullu atillugu aamma imerluartarit. Nunatsinni savinik inuussutissarsiuteqartarneq ukioq manna ukiunik hundredinngortorsiorpoq. Inuussutissarsiut imaannaanngitsuummat savaatiliuniaraanni ilaqutariittut ikioqatigiilluartarnissaq pingaaruteqarluinnartoq savaatillit arnartai oqaluttuarput. Ulapputissavut amerlaqaat, suliassaaleqisanngeqaagut. Ukiorparujussuarni savaateqarnerup ingerlanerani ilaqutariittut ikioqatigiilluarnissaq savaatillit arnartaasa ilisimaarivaat pingaaruteqarpormi. Una pingaarnerpaavoq tassami savaatilit inuuniassagaanni imminut tunniusimalluarnissaq. Tunniusimalluanngikkutta erniinnaq katitaasinnaagatta. Savaatillit arnartaasa eqqaanngitsoorusunngilaat. Taamanikkut aallartissimasut eqqarsaatigalugit qanoq piumassuseqarsimatiginerat eqqaavarput aamma. Ukiut ilaanni suliassat annertusinnaasarput. Suliaqarnarnereqaaq ukioq manna aamma oqimaatsinereqaaq. Tassa aputeqarujussuarnera taava qiianarujussuarluni isserujussuarnera taanna malunnaqaaq. Savanik inuussutissarsiuteqarnermi ilaqutariittut ikioqatigiilluarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Pingaartoq taamanikkut ullumikkutulli ilaqutariit suleqatigiilluarsimanerat taakku aallartikkamik taavalu massakkut aamma taamatut ingerlagatta. Ilaqutariit suleqatigiilluanngikkutta aamma eqqusoortoqarsinnaammat. Tassa arnat angutit meeqqallu suleqatigiilluartorujussuupput. Imaannaanngeqaarmi inuussutissarsiut. Kingornussillu aallartikkaangamik imaannaanngitsorujussuuvoq. Imaanngilaq oqitsuaqqamik ingerlasut. Oqimaappoq. Kinguaariit savaatilittut ingerlaqqittuarnissaat neriunaateqarpoq. Inuusuttut aamma neriunaateqaqaat ingerlalluarnissaat. Assut neriunnarpoq inuusuttut sulilluartut. Qujanartaqaaq taakku kingornussillu iluamik ingerlallualernissaat. Aqagumut arfininngormi silamik ilimasaarut saqqummiutilaassavarput. Qaanaap eqqaani nuianerussaaq unnukkut siallilertarsinnaassalluni arfineq-pingasut missaani kiassaaq. Kitaata sinnerani aamma Kujataani seqinningaatsiassaaq, ualinerani Kujataani nuisseriartulissalluni. Sumiiffinni aamma pujortarsinnaavoq. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassaaq. Pujorneranili nillernerusassalluni. Tasiilami eqqaanili nuianerussaaq seqinnilertarsinnaassalluni. Illoqqortoormiuni silagissaaq seqinningaatsiarlunilu. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq putsertarsinnaassallunilu. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, ataasinngorpat nutaarsiasseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.